Sem ken ikis manipod karigiti supporters ti umanay aliwliwa ti Solid North Party List. Iti maikadwa nga aldaw a panagsursurda iti Ilocos Norte. Daytoy ket indaulwan ti Solid North Party List first nominee ken Abra Congresswoman Ching Bernos. Second nominee ken San Fernando City Councilor Luzan Ortega Valero. Ken third nominee Jem Ablan. Karaman pa iti solido a suporta ni Boss Toyo. Solid North! Manipod Lawag City, binisita da iti ili ti Dingras, ken sumagmamano nga ili iti segundo distrito iti probinsya. Nakasarita da pa iti LMP President, Mayor Jeffrey Sagid, anang ipasigurado ti solido a suportana iti Solid North Party List. Iti Dingras, Solid North kami! Sa mesa nga mayor, iti national president may asawa ti mesa nga nominee. So, itag ko ti suporta king wana. Inpasigurado pa ni Mayor Joseph De Lara, iti solsona, ti suportana. Nagyaman akta personal ng may nagpasir dito. Nakita tayo ba't kwada kat isuda nga talo nga nomini kat dadaamin to. Kung ano dagasat na, lakit siguro doon to mag-ayuda para solsona. Karaman pa'y anang ipaay ti solido o suportana ni Mayor Georgina Guillen iti Pidig, kanda dumapay nga ili, ken syudad iti probinsya. Nagyamanan met ti Solid North Party List, iti suporta manipod ken ni Ilocos Norte Governor Matthew Marcos Manotoc. Patyen ni Congresswoman Ching Bernos, adakkel ang makatulong ti party list, kang runaan iti panangitan dudo ti turismo, ano sa dinno, may sa ti Ilocos Norte, karikiti addaan ti mabigbig at tourist destination. Kadag iti padak amin nga Ilocano, namnamaag apo iti support tayo, iti datoy party list tayo, ta datoy kat kabukbukodan tayo nga party list, ta iso apo ti amok nga way nga mangtulong, kadag iti padak nga Ilocano, tapno nang runa DJ panang promote nanyaman iti tourist spot tayo ditoy norte. Agtultuloy latta ti panagsursur ken panang bisita ti Solid North Party List, kadagiti nagduduma pay a probinsya, tapnon mayam-ammo pay ti kang runaan agagem ti turismo, trabaho ken progreso. Tere Sundayon, Balita, Solid North.